Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa. Saizining batinku kabeh memuji marang asmane kang suci. Duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwa. Lan ojo lali marang saking kasaenane. Kaya dene bapa anggone duwe piwelas marang anak-anake, iya kaya mangkono Yehuwa anggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengane. Amarga panjenengane mirsa kedadian kita iku saka apa, sarta enget yen kita iki lebu wae. Nyawaku, saoso puji marang Sang Yehuwa. Mazmur 103 ayat 1 kalih 13 lan 18.
Nuwun paramatur marang para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten sumrambahipun dumateng para pelayan kakung miwah putri ingkang satuhu luring butin ingkang ugi sampun parengandukaken raos biro sungkoho dumateng sedanipun Sulargi Bobo Sumarno Siswanto Adi Nunjui sampun dumugi wanci ingkang prayogi munggah mata ing tata cara kakurmatan angkating layang Sulargi Bobo Sumarno Siswanto Adi pareng ngambari matur bilih kala dinten Jumat Wage Surya kaping 11 Juli ing wasa 2009 wanci tabuh Songogan inggih Bapak Sumarno Siswanto Adi sampun patibala sowan marak wonten pangayunipun pangeran jalaran nandang progo sabutawis wekdal. Miwah putri ingkang setya tuhu dumateng wujuding bebrayatan ageng dene urut-uruting tata cara pakurmatan angkating layang Sulargi Bapak Sumarno Siswanto Adi ingkang sampun pinati dening keluarga ingkang angka setunggal inggih Panggogo ingkang angka kalih tangga Pak Surya badhe kapratitesaken Bapak Peri saha Bapak Sriwiono ingkang angka 3 nggih punika Pambagio Harjo ingkang angka 9 pangibadah mangke badhe katindakaken dening Pasaman Des Endawis Bajo ingkang badhe dipun pangajari dening Ibu Pendeta Widiwani Suwanti. Angka gangsal inggih punika Pendogoloyo ingkang badhe piniji inggih punika Bapak Peri saha Bapak Sriwiono. Ingkang angka 6 inggih punika Widaling Layang jangkep angka 7 woro-woro utawi dewaran saking Braya. Pekaten para pelayan kakung miwah putri munggah puting tata acara pakurmatan angkating layang Sulargi Bapak Sumarno Siswanto Adi mugi dadosaken kampungan kita sedherek. Para pelayan ingkang kinurmatan penulis monggo kita wiwiti tata acara ingkang sepisan inggih punika tata acara atur pangbuka. Bapak Ibu para pelayan ingkang winuku ing pakurmatan sumangga tata cara pangmutilaya Bapak Sumarno ingkang ing lenggan siang menika kita wiwiti kanthi jagi akeh pitulunganipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin. Nganti tata acara angka kalih punika hangunipun pasuryanipun layang utawi tangga pasuryan. Eling-eling manungsa bakale mati. Eling-eling nang donya pira lawase. Eling-eling pondo donya ora langgeng. Derek Gusti langgeng selaminya. Eling-eling manungsa bakale mati. Eling-eling nang donya pira lawase. Eling-eling
bakale mati. Eling eling neng donya pira lawase. Eling eling bondo donya ora langgeng. Derek Gusti langgeng selaminyo. Eling eling manungsa bakale mati. Eling eling neng donya pira lawase. Eling eling bondo donya ora langgeng. Derek Gusti langgeng selaminyo. Derek Gusti langgeng selaminyo. Selaminyo derek Gusti manah ayem lan tentrem. Gusti paring cekap toyo manah ayem lan tentrem. Selaminyo derek Gusti. Dipun kita nyuwun pelayanipun Bapak Sumarno Siswanto Adi. Ananging sampun pestintu Gusti timbali Bapak Sumarno Swan marak wonten ngayu. Mugi budaya ingkang tinilah kaparingan kegiatan panglipur sapma saged nglajengaken gesang pabintenanipun. Semoga buatan Bapak Ibu ingkang pari badhe mirsani layanipun Bapak Sumarno katuran lumebet wonten ing griya punika. Dateng pundi lampahipun, kulon derek Gusti.
Dewang kang kabotan dosa Gusti mung semono aku semangapuntenyo mring wong kang pracaya pracaya mung pracaya Aurat kados menapa rasane ananging Bobo Sumarno Siswanto Adi sampun nilar kita sedaya. Sampun paripurna acara tanggap pasuryan. Nuli kalajengaken tata acara ingkang angka 3 inggih menika atur pambagyorja saha atur pamuwun saking brayat ingkang katemben nandhang bukita. Ing wanci siang menika badhe katuraken ing Bapak Sularto pinangka pangsuing brayat ageng RT Setunggal RW 6 Ijilan Sukoharjo. Wondene jumenipun Bapak Sularto kasumbul setunggal Bapak Suwarno ingkang angka kalih inggih menika Bapak Raharjo. Dumateng Bapak Sularto wekdal swasana kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma waj'alni tawwabina waj'alni mutahhirin waj'alni min ibadika sholihin. Dun parang matur dumateng panjenenganipun para bini sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi sodina bekten. Panjenenganipun priagung paran para pangembat so pangembaning nagari langkung-langkung ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Lurah ingkang wedal menika nyuwun idi palilah mboten saged rawuh kasundul panjenenganipun Bapak Bayan ugi nyuwun izin mboten kesupen dumateng panjenenganipun para tamu para lenggah takjiin takjiah ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan ingkang pantes pinundi sokina bekten. Nyuwun pangapunten awit kawula cumantaka marak sowan wonten ngarsa panjenengan sami nggih nuhuni napa ingkang dados pamundhut saha panyuwunipun panjenenganipun Ibu Yun Asmari sekalian Bapak Raharjo sekeluarga sumrambah dumateng bebrayan panjenenganipun almarhum Bapak Sumarno Siswanto Adi. Saderipun ngajengaken atur semonggo nuwun panjenengan sami kawula dherekaken
ngunjukaken raos puja puji syukur kunjuk dumateng resanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, kabagian lan ketentreman. Awit saking menika panjenengan kita sami tasih kaparengaken kempal manunggal silaturahmi ing saperlu ruktilaya panjenenganipun Bapak Sumarno Siswanto Adi. Boten kesupen, boten kesandat wonten ing siang menika keluarga panjenenganipun Bapak Raharjo Sumrambah Ibu Yun Aswari Saputra ngaturaken agenging panuwun kunjuk dumateng Bapak Ibu para takziah ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing mriki. Boten kesupen ugi panjenenganipun ngaturaken agenging panuwun ingkang dangu pindhan kunjuk dumateng panjenengan sami lan ngaturaken agenging panuwun ingkang dangu pindhan ugi awit kerawan panjenengan anggenipun paring pambiyantu napa kemawon ingkang arupi donga pamuji arupi panyengkuyung panjenengan anggenipun Bapak Raharjo sekeluarga saputra badhe ngrukti panjenenganipun Bapak Sumarno Siswanto Adi. Awit saking menika wonten ing rikelenggan menika ugi keluarga ugi ngambali atur mugi kasekecakaken anggenipun pinarak lenggah kanthi mardu samardikaning panggalih. Keluarga panandang namung mawantu-wantu nyuwun ageng samudra kang sami anggenipun paring tambuh paring lungguh boten jumbuh boten meranani dumateng panggalih panjenengan sami panjenenganipun Bapak Raharjo sekalian Ibu Yun Asmari Saputra mawantu-wantu nyuwun agenging samudra kang sami ingkang agung. Kejawi mekaten keluarga ugi nyuwun agenging pangapunten nyuwunaken pangapunten kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno Siswanto Adi duk rikala gesang wonten bebrayan wonten ing alam donya menika hamba bilih atur saklimah tindak salampah boten meranani kirang meranani damel jiwa penggalih panjenengan sami saestu ing mriki keluarga ngaturaken nyuwun agenging samudra kang sami ingkang agung. Ing wondene panjenenganipun Bapak Sumarno Siswanto Adi ninggal putra jangkep pitu wayah wonten 16 buyut wonten sekawan. Wondene dumugi yuswa inaringan yuswa ingkang panjang ingkang barokah dumugi 83 tahun. Awit saking menika kunjuk dumateng Bapak lan sedherek penjus panjenengan sami mugi wonten kersane penggalih anggenipun ngrawuh wekti panjenenganipun Bapak Sumarno Siswanto Adi badhe kapethak wong ing dinten menika wonten ing dinten Sabtu dumateng Astana Laya Kristen Sono Pralaya Wonogiri. Awit saking menika kunjuk dumateng panjenengan Bapak Ibu lan sedherek sedaya hamba bilih boten wonten pambeng mugi kersa paring pakurmatan dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno Siswanto Adi badhe kasareaken wonten ing Wonogiri. Kirang langkungipun mekaten ingkang saged kula aturaken kathah kirang ceweting atur kawula nggih matur kunjuk dumateng Bapak Ibu para lenggah sedaya saestu keluarga nyuwun ageng ing samudra kang sami. Lumantar atur kawula
kathah kekirangan, kathah kalepatan nyun ageng ing samudra pangsami ugi tutupi ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Nandang begitu ngaturaken pangluh dumateng Bapak Sularto ingkang sampun kepareng nglairaken raos pamatur nuwun awe panjenengan para wali sedaya. Bapak Ibu para pelayat kakung milah putri ingkang binungku ing pakurmatan nganti acara ingkang angka sekawan Gimriko upacara satataning agami Kristen saking pasamuan Kristen Jawi Sukoharjo ingkang badhe dipun pangarsani dening Ibu Pendeta Widi Wani Suwanti. Pramila wekdal katur Ibu Pendeta Widi Wani Suwanti. Wontene jumulipun Ibu Pendeta Widi Wani Suwanti kasembul saperangan pradataning pasamuan Kristen Jawi. Bilih nalika sugengipun Bapak Sumarno kraso wonten ing agami Kristen pramila pradataning pasamuan GKJ Sukoharjo badhe lelados satataning agami Kristen. Pramila kawula nyuwun panyengkuyung Bapak Ibu sedherek ingkang benten kapitadosan. Sumangga Bapak Ibu kita mlebet wonten ing pangibadah pangrutilaya menika kanthi mlebet wonten ing wekdal ing sawetawis. Pangibadah ruktilaya menika kawiwitan awet jagiaken pitulunganipun Sang Rama, Putra lan Roh Suci. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, gesang menika kagunganipun Sang Kristus. Pramila menawi kita gumantung wonten ing Sang Kristus, Sang Kristus mesti badhe ngiyataken kita lan paring panglipur dhateng kita. Mliginipun nalika kita wonten ing satengahing panandang lan perkawis. Pramila kanthi kumandel lan pracaya, semoga kita memuji asmanipun Gusti saking kidung pasamuan Jawi 106, padha ingkang setunggalan kalih amung kumandelikum.
Semoga kita nyuwun panuntunipun Gusti wonten ing pandonga. Semoga kita tetunggu. Gusti, paduka ingkang kagungan gesang kawula. Paduka ugi ingkang ngrimati lan jagi gesang kawula. Dinten menika Duh Gusti kanthi andhap asoreng manah. Sesarengan kalian berayat ingkang nembe nandhang dukita. Awet kapedotan katresnan kalian tiang sepuh ingkang dipun tresnani inggih menika Bapak Sumarno. Kalau saestu nyuwun berkah lan panganti paduka. Bapak Sumarno dados tiang sepuh ingkang dipun tresnani, dipun jagi, dipun rawat kanthi tumemen. Anggenipun berayat ngrimati sampun boten kirang-kirang Duh Gusti. Ananging paduka langkung tresnani tiang sepuh kawula. Tiang sepuh kawula Bapak Sumarno paduka timbali wonten ing raos ayem lan tentrem. Mila mugi brayat ingkang dipun tilar paduka paringi kagiyatan, paduka paringi kesabaran, paduka paringi pangayem-ayem wonten ing batosipun. Lan dinten menika Duh Gusti kawula badhe sesarengan nampi sabda pangandika paduka. Mugi sabda paduka menika ngiyataken kawula lan mugi Roh Suci nyiapaken manah lan budi kawula anggen kawula nampi sabda paduka. Sedaya pandonga menika Duh Gusti kawula pasrahaken wonten ing ngarsanipun Sang Kristus juru wilujeng kawula ingkang sejati. Amin. Saderengipun kita nampi pangandikanipun Gusti, kita ngitung saking kitung pasamuan Jawi angka 60 gangsal padha ingkang setunggalan kalih aku tanyeti mengkono.
dinten menika kula lantaraken wonten ing basa Indonesia kapendhet saking Amsal 4 ayat 1 sampai dengan 2 yang demikian firman Tuhan. Dengarkanlah hai anak-anak didikan seorang ayah dan perhatikanlah supaya engkau beroleh pengertian, karena aku memberikan ilmu yang baik kepadamu. Janganlah meninggalkan petunjukku. Dengarkanlah hai anak-anak didikan seorang ayah dan perhatikanlah supaya engkau beroleh pengertian, karena aku memberikan ilmu yang baik kepadamu. Janganlah meninggalkan petunjukku. Demikian pembacaan firman Tuhan dari Amsal 4 ayat 1 sampai 2. Berbahagia kita yang mendengarkan firman Tuhan dan merenungkan serta melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Haleluya. Bapak Ibu Saudara yang terkasih di dalam Tuhan, kita pasti pernah mendengar istilah tangan dingin. Jadi kalau istilah tangan dingin ini dikenakan dalam konteks tanam menanam, itu biasanya menunjuk pada seorang yang kalau menanam itu pasti berhasil, ya. Kok ketoke apa-apa sing ditanam itu menghasilkan buah. Apa-apa kalau menanam itu selalu baik, selalu menghasilkan sesuatu yang baik. Maka lalu ada istilah orang itu bertangan dingin. Orang itu kalau menanam menghasilkan sesuatu yang baik. Nah, Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan, hal ini jelas berbeda dengan saya gitu ya. Kok kelihatannya kalau saya itu nanam apa-apa nggak berhasil. Entah karena tidak telaten atau karena ada sesuatu yang kurang gitu ya, yang tidak saya lakukan. Berbeda dengan orang yang bertangan dingin. Maka saya bisa mengatakan bahwa tidak semua orang itu bisa punya kemampuan untuk bercocok tanam. Tidak semua orang itu punya skill untuk menghasilkan sesuatu di dalam kehidupan bercocok tanam. Maka saya juga begitu kagum dengan para petani. Petani itu bisa mengusahakan sawahnya menjadi subur dan menghasilkan sesuatu yang baik. Jadi petani itu bukan hanya menabur, tetapi dia juga merawat. Bukan hanya menabur benih, tetapi dia juga menabur kesabaran, menabur ketelatenan, menabur sesuatu yang baik gitu ya, yang lalu dilakukan untuk menghasilkan terbaik di dalam kehidupan bertaninya. Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan Yesus, petani pun seringkali mau repot gitu ya. Jadi kalau bertani itu bukan hanya menabur tadi, dia merawat, dia juga punya kesabaran, dia juga punya daya juang. Sebab seringkali mereka diperhadapkan dengan hama yang lalu membuat tanaman mereka rusak atau menjadi busuk karena cuaca yang tidak baik yang lalu hadir dalam kehidupan mereka. Tetapi mereka tidak lalu diam, tidak lalu berhenti, tidak lalu ngelopro. Mereka pasti mencari cara bagaimana cara terbaik supaya tanaman mereka bisa hidup kembali. Cari cara bagaimana toh jalan yang harus saya lakukan supaya yang mati ini, supaya yang tumbang ini bisa kembali diselamatkan dan menghasilkan buah yang baik. Nah, Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan, kesabaran yang sama, ketekunan yang sama, ketelatenan yang sama, itu juga dimiliki oleh keluarga Kristen. Seharusnya gitu ya, secara ideal untuk menjaga, merawat supaya keluarga itu bisa bertumbuh dan berbuah, maka harus ada kesabaran, pengorbanan, harus ada kemauan untuk terus bertumbuh, untuk terus membenahi apa yang rusak tadi menjadi baik kembali dan akhirnya bisa berbuah dengan baik. Dan perjuangan merawat,
menjaga keluarga ini menjadi semangat dan juga teladan yang sudah diteladankan oleh eyang kita Bapak Sumarno Siswanto Hadi. Putra eyang itu tidak seperti keluarga muda sekarang. Kalau sekarang keluarga muda itu kan anaknya hanya 1, 2, paling banyak 3 Bapak Ibu. Eyang putranya ada 7 gitu ya. Dengan segala keterbatasan, bukan dari keluarga yang berkelimang harta, tetapi di dalam keterbatasan itu beliau berjuang. Beliau pada akhirnya menjaga keluarganya sampai dengan bagaimana keluarga itu bertumbuh dan berbuah sampai sekarang. Dan kita bisa melihat hingga kini bagaimana apa yang dirawat, apa yang ditanam beliau dalam keluarga itu menghasilkan buah yang luar biasa. Anak-anak, cucu-cucu gitu ya, hidup di dalam kemandirian, hidup di dalam nilai yang baik dan kerukunan, keharmonisan, kasih yang saling mendukung satu dengan yang lain. Misalnya Bapak Ibu, nilai akan kerukunan dan kekompakan itu bisa kita lihat bersama ketika bagaimana keluarga di tempat ini menjaga eyang kakung yang sedang sakit ya. Eyang kakung sakit itu dalam jangka waktu yang tidak sebentar, sebulan 2 bulan. Tetapi eyang kakung sudah sakit itu sudah lumayan lama gitu ya. Kadang-kadang eyang kakung di Wonogiri, kadang-kadang eyang kakung di Banmati tempat Bu Susana, kadang-kadang juga eyang kakung di sini bersama Ibu Yun, kadang juga eyang kakung di rumah sakit ya. Oleh sebab itulah eyang kakung ini dititipkan menjadi warga GKJ Sukoharjo, yang aslinya eyang kakung ini warga GKJ Wonogiri. Ya karena proses pengobatan yang harus dijalani eyang, maka eyang harus dibawa ke sana kemari gitu ya untuk mendapatkan pengobatan yang terbaik. Kalau tidak saling kuat gitu ya, kalau tidak saling bekerja sama dalam kasih, maka tentu ini akan menimbulkan sensitivitas. Iren, kok kowe ora gitu ya, aku yang menjaga terus, mbok sekali-sekali sana, kamu yang paling banyak, aku udah dari kemarin-kemarin dan seterusnya gitu ya. Kalau tidak ada kekompakan dan kasih, maka jelas sensitivitas ini akan dirasakan oleh keluarga. Tetapi Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan, kita melihat bagaimana keluarga dengan kekompakannya ini terus menjaga eyang. Padahal menjaga orang sakit itu tidak mudah gitu ya. Perlu tenaga ekstra, waktu ekstra gitu ya, capek psikologis, capek fisik dan seterusnya. Jadi meskipun keluarga eyang kakung ada yang berbeda keyakinan, tetapi tidak masalah bahwa mereka semua bisa bekerja sama dengan baik. Ketika eyang kakung ada di Wonogiri gitu ya, saya ke sana bersama dengan beberapa teman majelis. Ternyata di sana bude yang di sana sedang ada acara. Yang menunggu siapa? Ya Bu Yun dan Bu Susana gitu ya. Dari sini diimpor ke sana gitu ya. Demikian pula sebaliknya, ketika ada acara di sini, maka keluarga yang di Wonogiri juga yang akan menjaga. Jadi Bapak Ibu yang terkasih, menjadi bagian yang penting adalah eyang kakung merawat keluarganya hingga sedemikian rupa menghasilkan buah yang begitu luar biasa. Yang kedua Bapak Ibu, demikian pula kalau kita mau melihat nilai ketaatan iman itu juga diwariskan oleh eyang kepada anak-anak dan cucunya. Eyang itu adalah hamba Tuhan yang luar biasa. Pernah mengabdi di GKJ Wonogiri, Bapak Ibu, Adi Buyun bercerita. Lalu juga bahkan di sini eyang kakung juga menjadi hamba Tuhan yang luar biasa. Kesetiaannya pada Kristus menjadi bagian yang terus dipegang, dan itu diteruskan kepada anak-anak dan cucunya. Kalau yang kita kenal, kita dekat dengan kita, keluarga kita, itu ya Bu Yun dan Bu Susana ya. Dan Bu Yun dan Bu Susana itu juga bisa kita lihat bagaimana mereka menjadi hamba Tuhan yang luar biasa. Mereka digunakan dengan begitu luar biasa sebagai majelis-majelis Tuhan gitu ya. Lalu bekerja bersama,
melakukan apa yang bisa mereka lakukan bersama. Saya kalau di Mbak Mati itu biasanya kunjungannya sama Bu Susana ya. Yang jadi andalan saya Bu Susana. Bu Susana dalam kerepotannya, dalam segala aktivitasnya selalu mau menemani dalam setiap perkunjungan yang dilakukan. Bahkan kalau dadaan pun bisa. Ya. Dan demikian pula kalau kita mau melihat Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan, bagaimana Ibu Yun dan juga keluarga itu selalu bisa diajak gitu ya dalam pelayanan seripah misalnya. Dari dulu sampai sekarang kalau ada seripah bahkan malam-malam sekalipun kalau di bel langsung siap gitu ya. Atau ketika ada pelayanan-pelayanan tertentu apapun dalam bidang apapun mereka pasti siap menjalani itu. Dan itu bukan hanya sampai kepada orang tua, tetapi mereka tularkan kepada anak-anaknya. Mereka tularkan kepada generasi-generasi selanjutnya. Sehingga kita melihat bagaimana keluarga-keluarga ini juga menjadi pelayan Tuhan yang setia dalam kehidupan bergereja. Dan bukan hanya di gereja, tentu keluarga Ibu Susana dan Ibu Yun juga menjadi bagian yang baik dan aktif di lingkungan sekitar masyarakatnya. Jadi Bapak Ibu, firman Tuhan dari Amsal yang berkata demikian, dengarkanlah hai anak-anak didikan seorang ayah, dan perhatikanlah supaya engkau beroleh pengertian, karena aku memberikan ilmu yang baik kepadamu, janganlah meninggalkan petunjukku. Bapak Ibu, saya memilih ayat ini bukan khususnya ayat penghiburan gitu ya, atau ayat yang biasanya dikutip di dalam kematian. Tetapi saya memilih ayat ini sebagai pengingat bagi keluarga akan teladan dan nilai yang sudah dihadirkan oleh Bapak dan harus terus dilanjutkan oleh keluarga. Sebab kita tahu raga kita terbatas, ada masanya kita berpisah, tetapi nilai baik, pengalaman baik, teladan baik yang sudah pernah hidup tidak akan pernah mati sepanjang kehidupan kita. Kini Eyang Kakung dan juga keluarga tidak bisa bertemu kembali secara fisik. Eyang Kakung sudah menyelesaikan segala tugas-tugasnya, perjuangannya di dunia dengan baik. Sudah begitu banyak nilai yang diberikan oleh Eyang, dan saat ini beliau pergi dalam kedamaian bersama dengan Kristus. Demikian pula telah selesai keluarga menjaga Eyang, berbakti kepada Eyang, tidak kurang-kurang keluarga menjaga Eyang. Saya melihat bagaimana begitu capeknya keluarga ya, begitu repotnya keluarga, tetapi mereka lakukan dengan sepenuh hati. Dan saat ini apa yang mereka lakukan berbuah bahagia, karena kita tentu meyakini bahwa Kakung sudah bahagia bersama dengan Kristus. Kini tugas kita adalah mengantarkan Eyang dalam peristirahatannya yang terakhir di tanah kelahiran ya, kalau di Wonogiri, di tanah beliau menumbuhkan nilai yang baik-baik itu di Wonogiri. Dan saat ini tugas kita sebagai keluarga untuk meneruskan teladan dan juga nilai baik, pengalaman baik yang sudah pernah dihidupkan oleh Eyang. Selamat jalan Eyang. Terima kasih keluarga yang sudah menjaga. Terima kasih keluarga besar GKJ Wonogiri, GKJ Sukoharjo, dan juga masyarakat setempat yang telah membantu. Kita akan mengantarkan Eyang dalam peristirahatannya di Wonogiri. Kiranya Tuhan memberkati dan menjaga kita. Amin. Dalam doa syafaat. Firman-Mu mengingatkan kami bahwa telah banyak teladan, nilai, pengalaman yang baik yang telah dibawa dan dihidupkan oleh Eyang Kakung bagi kehidupan kami bersama, terkhusus di tengah keluarga. Dan segala nilai baik, pengalaman baik yang telah dibawa oleh Eyang menjadi bagian yang penting untuk terus kami hayati dan terus kami hidupkan dan terus kami jalani dalam hidup kami ya Tuhan. Meskipun raga kami sudah tidak bisa bertemu dengan Eyang,
Meskipun dalam keterbatasan yang kami rasakan, tetapi nilai baik yang sudah hadir dalam hidup kami akan terus berkembang, akan terus kami hidupi, akan terus kami lakukan dalam hidup kami. Kami yakin dan percaya yang telah menyelesaikan segala tugas dan tanggung jawabnya, yang telah berada dalam kedamaian bersama dengan Engkau. Maka hari ini kiranya Engkau menguatkan keluarga yang ditinggalkan. Perpisahan ini bukan menjadi kesedihan, perpisahan ini bukan menjadi hal yang pahit, tetapi perpisahan ini mengingatkan kami bahwa masih ada banyak tugas yang harus kami lakukan ya Tuhan. Hari ini ya Bapa, kami akan mengantarkan Eyang di dalam peristirahatannya yang terakhir di Wonogiri. Maka kiranya Engkau memberkati setiap perjalanan kami, memberkati setiap upacara penguburan yang akan kami lakukan di sana. Tuhan yang menjaga, Tuhan yang akan memimpin. Terima kasih atas segala bentuk perawatan dan cinta kasih keluarga yang bersama-sama dengan seluruh anggota keluarga. Eyang merasakan cinta Tuhan yang nyata, Eyang ditemani, Eyang dikuatkan, Eyang selalu dirawat dengan penuh kesabaran. Maka kiranya Engkau memberkati setiap keluarga dengan kesehatan, dengan kebaikan, kerukunan dan kasih di dalam kehidupannya. Terima kasih ya Bapa. Kami serahkan setiap pelayanan kami di tempat ini sampai dengan di Wonogiri. Kami juga menyerahkan kehidupan kami selanjutnya ke dalam cinta kasih-Mu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 399 padha ingkang setunggalan kalih ayem ing Gusti Yesus. Oh
wonten ingkang saged kawula ladosaken. Lan Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, ibadah menika badhe katutup wonten ing Astana Loyo Kristen Sono Praloyo Wonogiri. Pramila brayat wonten ing papan menika nyuwun panyengkuyung Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, nderekaken layonipun Bapak Sumarno ngantos dumugi wonten ing papan palereman ingkang pungkasan. Nuwun, matur nuwun, Gusti berkahi. ingkang sampun jadi untuk acara kita untuk menika pamila bangsa Bogeli acara